Allin chamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqta masis, runa masis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Magui. Kunan aparimusaykichis kay takiy runas, illapu nisqata imarayku kay suscriptor Siker nisqa mañarimun uj takiy kay takiy runasmanta, chayta uyarikusun, qhawarikusun. Chantapis mañariyman kay wawqi masis kay suyu Chilemanta qillqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runasmanta, kay takiymanta, chayman hina chay yachayta hap'iy. Hinallatataq apachiy munani uj hatun napaykunata, uj hatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay kanalman, pichus chaskiy apachimuwanku, paykuna kanku. Claudio Joque, CMP, Pachacútec Inca, Manuel Cartagena, allinchamusqas kachunku paykuna, chantapis mañariyman paykuna qhawarinankuta kay canalpi chay chhika videos karisan tukuy laya generospi, hinallatataq paykuna mañamunkuman ima takiytachus qhawarikuy uyarikuy munanku noqa apamunaypaq qhawarikunanchispaq. Kunan parlarisaq castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Illapu a petición del suscriptor Seeker. Por él vamos a disfrutar una de sus canciones de este grupo. Así también pedirles a todos los hermanos chilenos que están alrededor del mundo que comenten con respecto a la canción, con respecto al grupo. Así, aquellas personas que coincidan con este vídeo tengan una buena información. También quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal, que me han enviado mensajes. Ellos son Claudio Joque, CMP, Pachacútec Inca, Manuel Cartagena. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo, que es apoyar a los artistas. Y también les invito a que vean las reacciones que tenemos aquí en el canal, en su diversidad de géneros musicales, como también pueden sugerir ellos las canciones de sus artistas preferidos. Vamos a ver hoy la canción Paloma Ausente, guión con sentido y con razón. Paloma ausente en quechua sería Mana kaypichu urpi, con sentido y con razón sería Sonquykiwan umachakuy. Eso es lo que vamos a ver y escuchar, y como siempre lo que yo entienda, sienta y piense de la canción voy a comentar. Así también ustedes pueden hacer lo mismo en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis uyarispa qhawarispa kay takiyta chayman hina tukuy yachasqaykichista qillqarimuychis chaskiypi, noqa ñawirisaq tukuy ñawiranqanku. Kunan qallarina qhawayta kay takiy. Violeta Parra, o sea que es la canción de Violeta Parra. Cinco pañuelos negros son los testigos. Dispénsenme las chiquillas si me he salido del tema. Es que esta verdad me quema el alma y la pajarilla. Que más está la sopaipilla, pa'l pobre ya no hay razones. Hay costra en los corazones y horchata en las venas ricas. Y claro, esto a mí me pica igual que los sabañones. Violeta Parra. Hemos escuchado la voz de Violeta. ¡Guau! Tremenda voz. Pero al mismo tiempo, no sé si ustedes han sentido las ganas de querer conocerla en persona. No sé si es suerte, no sé si la vida les dio la oportunidad a aquellas personas que le han conocido a ella, porque quizás ha sido un cambio en la vida de los demás, porque en mi vida ha influido un poco, poco se puede decir, en todo lo que yo pienso con respecto a los pueblos, con respecto a mis raíces, con respecto a muchas cosas. Y me gusta su forma de pensar. Quizás en algún momento, si estuviera viva, me hubiese gustado, se dice, ¿no?, coincidir con ella. Pero aquí coincido con sus canciones, con sus obras en esta plataforma, y eso es lo importante. Sigue viva. Y eso hace que el pueblo chileno también siga vivo y escuchando sus canciones, sus obras de arte, se puede decir, obras de arte musical. Noqa nini llaqtamasis kay takiy runata uyarinchis, mana riqsinchischu imaraykuchus wañupun unayña. Chayman hina noqa nini payqa imaynatachus takimun, imaynatachus t'ukun, noqa sunquyman chamuwan, umayman t'ukuchiwan. Noqa nini ichapis uj pachapi riqsiyman karqa chay warmita, kusacha kanman karqa. Imarayku? Pichus riqsin kay warmita ichapis kawsaynin waqhinaman tukuchin, imarayku sumaq yachayniyuq, chayraykus chayta nini. Chayman hina payqa kay imaynachus llaqtaspi kawsakunku chay mask'aspa tukuy ima ruwaspa takimun. Kunan uyarina ima nispachus kay illapu takirinqa. Cinco noches que lloro por los caminos. Cinco cartas escritas se llevó el viento. Cinco pañuelos negros son los testigos de los cinco dolores que llevo dentro. Paloma ausente. Canción. No sé ustedes qué sentido lo ponen a esta canción, pero cuando yo leo Paloma ausente, puede ser Paloma ausente Violeta. ¿Por qué? Porque nosotros quizás vivimos en un mundo materialista, capitalista, que queremos más y nos olvidamos de lo más importante que quizás ella en su momento, desde esa época, o sea, desde esos años, ha estado queriendo recuperar, que son los orígenes o las raíces de nuestros pueblos, la cultura, la música, todo lo que la mayoría no aprecia. Quizás en busca de eso se ausentó, quizás por eso la mayoría de las personas no llegaron a entenderla. Hoy en día, sí, quizás la gente está reaccionando poco a poco y está apreciando su arte. Lamentablemente decir que se han perdido mucho de Violeta Parra. Noqa nini llaqtamasis kay takiy runa imaynatachus nin, urpi ripun nin, Imarayku ripun? Ripunmanpis wak suyuman, wak llaqtaman, imarayku? Ichapis noqanchis kay pachapi mask'anchis qullqillata, qhapaq kayta, manataq yuyarinchischu maymantachus hamusqanchista. Kay Violeta Parra machaytachu qunqarqa, mask'arqa maymantachus saphinchis, maymantachus rikhurimurqanchis, ima llaqtamantachus, ima cultura, ima rimay, ima takiy, tukuy imata chayta mask'arqa. Ichapis chay wataspi mana yachayniyuqchu runa karqa, chayraykus ma kasurqankuchu kay takiykunasta. Kunan kay pachapi arí t'ukunchisña uyarispa, ninchis imarayku hinata takikurqa kay runari nispa tapukunchis. Nuqa tapukuni, qankuna ichapis mana, nuqa tapukuni. Chayraykus nin, urpi ripun, imarayku nuqanchis waq pacha munanchis paytaq mana mask'arirqa imachus kallpayuq hatarichin uq llaqtata chayta mask'asharqa. Y kunan qhawarinallapuni. Paso lunas enteras mirando el cielo, con un solo deseo en el pensamiento, que no descienda herida mi palomita, la que viene fundida los elementos, paloma ausente. La única forma de que ustedes entiendan mi forma de sentir es, yo creo, viéndome y escuchándome, ¿no? Eso es lo que hacemos y al mismo tiempo cuando ustedes expresan en los mensajes yo les leo y a veces digo, uff, sí, es verdad. Y voy así. Aprendiendo más cosas de ustedes también. Eso es importante. Illapu, ¿qué hace? Interpretar una hermosa canción de una gran artista como es Violeta Parra. Y Roberto Márquez, guau, y todo lo que es el grupo Illapu, gran ícono también de Chile, entre los íconos, porque hay muchos íconos folclóricos de Chile, no solamente Illapu, y ustedes muy bien saben. Noqa nini llaqtamasis kay urpi imaynatachus ripun, ichapis urpita kay Violeta mask'arqa qhasi kananchispaq, mana maqanakunanchispaq, kusisqa kananchispaq, noqanchistaq t'uru uma kanchis, mana chaytapis yachanchischu ruwayta kunankama, Chayman hina noqa nini Illapu kay Roberto Márquez imaynatachus takimun, sumaqta takimun kay Violeta Parra takiyninta. Imarayku Violeta Parra takiyninta takin? Hatun takin. Imaraykuchus Violeta hatun artista, suyumanta, imaynachus kay Illapu, imaynachus wakin takiy runas kikillantataq. Kunan uyarina. No sé cuántas personas vean esta reacción, no lo sé, pero empiecen a valorar lo que tienen en sus países y luego pueden valorar otros países lo que tienen. Por eso el canal es Maggie Sin Fronteras, porque yo aprecio todas las canciones de todas las culturas. Aprendo mucho y ustedes también, si se abren así su mente musical, se puede decir, ustedes percibirán canciones preciosas que al mismo tiempo les hará recordar, como en este caso recuerdan a Violeta Parra, pues les hará recordar a otras personas. Es muy importante. Noqa nini llaqtamasis qankuna kallpayuqta ruwachinaykichis tiyan kay folclorisniykichista kay suyuykichismanta. Imarayku maqankuna chayta ruwankichis chayri folclorenchis chinkanqa. Chayman hina ichapis kallpayuq takiyta apanapaqqa sumaqta yanapana tiyan kay takiy runasta. Chayman hina wak suyumantapis qhawarinkichisman, chayraykus kay canal Maggie Sin Fronteras sutikun, imarayku noqa qhawarini tukuy laya suyusmanta takiykunasta, imaynatachus yuyarini uhu runata, imaynatachus kay takiywan yuyarisanku Violetata. Chayraykus ama qunqaychischu, kichariychis umaykichista, chayman hina riqsinkichis tukuy laya takiykunasta. Kunan uyarinallapuni. Viste un papel escrito con tinta verde, que teniendo paciencia todo se alcanza. Una que bien la tuvo salió bailando de su jardín al arco de las alianzas, paloma ausente. Una jaula del aire viene bajando con todos sus barrotes de calamina. Todos los pajarillos vienen trinando. Sin embargo, distingo mi golondrina, paloma ausente, paloma ausente, paloma ausente. Bueno, para terminar, Violeta no está ausente, sigue presente con sus canciones, haciéndonos pensar aún. No está ausente, aún sigue luchando por los orígenes de todos los pueblos de su país, como muchas otras personas hacen lo mismo en sus países. Espero que lo hayan disfrutado esta reacción. Así también Illapu hace un gran trabajo por recordarla a esta gran mujer y por llevar el folclore de su país a todas partes del mundo. No puedo decir nada más, ustedes empiecen a comentar todo, porque así es más ameno, así es mejor, porque las personas que lean sus mensajes conocerán un poquito más de su historia y de todas cosas y comentarán más. Como siempre, voy a dejar el link del canal de Illapu para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like y a compartir con todas sus redes sociales. Es verdad, no se puede comentar, pero por lo menos suscríbanse, comenten, compartan. Con eso ya hemos ayudado a Illapu. Noqa nini, llaqta masis, kay sumaq taki qankuna yachankichis. Niyman ichapis urpi ripun nispa, arí, ichapis kay ukhun ripun hanaq pachaman. Takiynin mana ripunchu, kaypi kasan, kawsasan, chay takiyninwan kawsachisawanchis, yuyarichisawanchis maymantachus kasqanchista noqanchis. Chayman hina huk hatun llank'ay ruwarqa kay Violeta. Imarayku kunan yuyarikunku kay Illapu Violetata? Imarayku sumaq takiynin, chayraykus kunan kawsarichinkumanpis hina Violetata takin. Sumaq takiyninwan Illapupis tukuy suyusman rin, imaynatachus folclore chileta apan ñawpaqman. Chay cosa pacha. Hinallatataq saqisaq link canalninmanta qankuna rinaykichispaq, munani nispa qomunaykichispaq, suscribikamunaykichispaq, qillqarimunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq, tukuy laya redes sociales niykichin, chayman hina yanapallasunpuni kay taki runasta. Kay kamalla kachun, llaqta masis, allin.